بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, каки чуриялъул сунатал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца гъоркьдасида цӀалун ана, каки чурулев чиясе сунатаб бугин абун кванарараб рахъал жинца цебе гьабизе квегӀаб рахъалдаса, ккорал чурулагоги, гьединго хӀатӀал чурулагоги, гьединго нехеца абуна доб ккор къотӀарав чиясе сунатаб бугин абун жиндир киналниги каки чуриялъул лугбузулъ жинца кванарахъал цебе гьабизе сунатаб бугин абун. Гьениб нехеха баян гьабичӀогун хутӀараб жо ккола, Аснал МатӀалиб абун нехер мазгьабалъул тӀехь ккола. Гьениб хъвалеб буго, дов каки чурулев чи ватанани жиндир лага къотӀичӀев, досие сунатаб гьечӀела кӀиябго гӀинги, гьединго кӀиябго кӀаркьенги, кӀиябго хъатги жинца гьезул кванарахъал цебе абизе досие сунат гьечӀела. Мисалалъе босун, нехеца абуна каки чурулагун хъат чуризе сунатаб бугин абун, началда нехеца гьеб бицун ана. Доб хъат чурулаго жиндир ккор къотӀун гьечӀев чиясе сунатаб гьечӀела жинца кванара ккоралъул хъат чуризе цебе абизе сунатаб гьечӀела. Гьединго гьумер чурулаго дос кванараб кӀаркьен цебе абизе сунатаб гьечӀела. Гьединго кӀиябго гӀиналдаги нехеца абуна масхӀу гьабизе сунатаб бугин абун. Гьединан жиндир ккор къотӀичӀев чиясе кванарахъалда цебе абизе кванараб гӀин, гьединан кванараб гӀиналда масхӀу гьабизе цин, хадуб квегӀаб гӀиналда масхӀу гьабизе гьединан сунатаб гьечӀела. Гьеб Аснал МатӀалиб абулеб тӀехьалъул дагьа гъоркьегӀан хъвалеб буго, гьединан жиндир ккор къотӀичӀев чиясе карагьатаб бугила жинца додинан гьагъаб кӀиябго хъаталъул кванарахъал цебе абизеги, кӀиябго кӀаркьеналъул кванарахъал цебе абизеги, гьединго кӀиябго гӀиналъул кванарахъал цебе абизеги карагьатаб бугин абун. Амма гьеб жиндир лага ккор къотӀарав чиясе хутӀунела, гьесие сунатаб бугила, нехеца бичӀища кинабни каки чуриялъул лагаялъулъ дов ккор къотӀарав чиясе жинца кванарахъал цебе абизе сунатаб бугин абун. Гьеб кванарахъал цебе аби доба баян абулеб буго гьединан, дос кӀиябго хъат ккор къотӀичӀо ватан, хӀетӀе къотӀун батана, мисалалъе босун, дос кӀиябго хъаталъул кванарахъал цебе абилила каки чурулагун. Гьединго дос жиндир лага къотӀарав чияс, ккор къотӀарав чияс гьумер чурулаго, кванараб кӀаркьен цебе абилила квегӀаб кӀаркьеналдаса. Гьединго гӀиналда масхӀу гьабулеб бугонани гъов ккор яги цоги лага къотӀарав чияс, тӀоцебе кванараб гӀиналда масхӀу гьабила, хадуб квегӀаб гӀиналда масхӀу гьабилила, гьединан сунатаб бугила. Амма лага къотӀичӀев чи ватанани гъосие, гьеле гьел нехеца рицарал жазулъ цебе абизе кванарахъал карагьатаб бугила кӀиябго ккорги, кӀиябго хӀетӀеялъулъги хутӀун, гьеб бакӀалда сунатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги цонисеб дарсида нехеца ахиралда цӀалун ана, каки чурулев чияс жиндасан лъин къватӀиб босулеб жо, ведра бугониги, цогидаб жо бугониги, доб кванарахъал хьезе сунатаб бугин абун. Жиндасан лъин каки чуриялъул лагалда тӀотӀолеб жо, гугун гӀадинаб жо нехеца абуна квегӀарахъалда хьезе сунатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وولاء بين أفعال وضوء السليم بأن يشرع في تطهير كل عضو قبل جفاف ما قبله». Гьединго сунатаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, каки чурулев чиясе, жинца жиндирго каки чурулев чи ватанани, сахав, ай жиндир каки чури биххи даимав горев, кӀущахъулев гӀадин чи горев, сах-саламатав чиясе сунатаб бугила жинца каки чуриялъул пишабазда гьоркьоб, ай цин ккорал чурун, хадусан гьумер чурун, хадусан гъуждул чурун, гъодинан цоцазда хадуб тӀатӀала чуризе гъосие сунатаб бугила. Кин гьеб тӀатӀал чурилин абунани, Зайнуддиница баян гьабулеб буго гьеб. Жив дов каки чурулев чи, ай каки чури биххи даимав горев чи, сахав чи, жив лъугьун, жинца кинабниги лага бацӀцӀадабизе, лага чуризе, цин гьумер чурун, мисалалъе босун, хадусан сразуго ккорал чурун, гъуждул чурун, гьединан жив каки чуризе лъугьун, каки чуриялъул лага чуризе лъугьун, жинда цебе бугеб лага бакъвалалда цебе, мисалалъе босанани, гьумер чурана, хадусан сразуго кванара ккор чурана, хадусан квегӀа ккор чурана. Кванара ккор чурила дос гьумер бакъвалалда цебе, биччун букӀараб гьумер бакъвалалда цебе, гъодинан каки чуриялъул лугби чуризе ва бакъвалалда цебе суннатаб бугела, цоцазда хадуб чуризе суннатаб бугела досе. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддин Жамалуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وذلك للاتباع وخروجا من خلاف من أوجبه ويجب لسلس. Щайила доб цо лага бакъвалалда цебе каки чурулев чиясе, амма жив сахав, каки чури биххи даимав гурев, сахав чиясе суннатаб бугеб цо лага бакъвалалда цебе хутӀараб каки чуриялъул лага чуризе, щай суннатаб бугебин абунани, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъ гӀоло суннатаб бугила. Аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьединан цо лага бакъвалалда цебе цогидаб лага каки чуриялъул чурулаанила. Гьединго щай суннатаб бугебин абунани, дов сахав чияс, жиндир каки чури биххи даимав гурев чиясе, жинца цо лага бакъвалалда цебе цогидаб чуризе щай суннатаб бугебин абунани, жив вахъине вукӀине гьев имамасул хилафалда, гьеб разногласиялдаса, жинца гьеб цо лага бакъвалалда цебе гъоб лага чуризе тӀадаб бугин абулев имамасул хилафалдаса жив вахъине вукӀине. Имамзабазул хилаф, разногласия бугела, имам Маликица абулела, каки чуриялъул яги черх чуриялъул цо лага бакъвалалда цебе цогидаб лага чуризе тӀадаб бугин абун. ТӀадаб бугела, гьеб ал-Имаму Маликица далил, доказательство бачунеб бугин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда Абу Давудица бицараб хӀадисалдалъун, аварагасила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цо чи вихьанила жинца как балев. Дов чиясул кӀиябго хӀетӀеялдаги аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда бихьанила цинги гӀарцул манеталъул гӀансеб къадаралъул кесек тӀаде хин щвечӀеб, гьедигӀансе кӀиябго хӀатӀида бакӀал бихьанила аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда дов чиясда тӀад бихьанила гьединан хин щвечӀеб бакӀал. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов чиясде абунила, дуца каки чури цӀи абин амру абунила. Гьелеб хӀадис имам Маликица доказательствоялъун босулеб буго, цо лага бакъвалалда цебе цогидаб лага каки чуриялъул букӀа, черх чуриялъул букӀа чуризе тӀадаб бугин абун. Мисалалъе босун, гьумер чуранхъа гъеж чуризе досда тӀадаб бугила доб гьумер бакъвалалда цебе, гьеб имам Маликил мазгьабалда рекъон. Амма нехер мазгьабалда ругел гӀалимзабаца гьеб хӀадис загӀипаблъун рикӀкӀунеб буго. Мугъни абулеб нехер мазгьабалъул тӀехь буго, гьениб хъвалеб буго, ал-Имаму ШафигӀиясул, нехеца цебесеб дарсидаги абуна, кӀиго мазгьаб букӀанин абун. Цо цебегосеб мазгьаб жив ГӀиракъалда анраб мехалъ доба жиб гӀуцӀараб, хадув жив доваса Мисриялде араб мехалъ доба цӀияб нехеца гьаб сагӀат ккозе кколеб мазгьаб жинца гӀуцӀараб. Гьеле гьеб цӀияб мазгьаб нехеца ккозе кколеб далил бугила гьелъул, ал-Имаму ШафигӀияс жиб бачунеб бугеб. Аварагасила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас базаралда жив вугеб мехалъ каки чуранила. Цинги кин каки чурараб гӀали ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цин гьумер чурун. Хадусан кӀиябго кор чуранила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Хадусан бетӀералда масхӀуги абунила. Цинги бетӀералда масхӀуги абун авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив цо жаназаялда тӀад как базе, жаназалъул как базе ахӀанила. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив машкӀидалъув вачӀанила. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама хӀетӀалда щвезегӀан гъос каки чурун букӀарабхьи, дос цинги кӀиябго масхӀабазда масхӀуги гьабунила. Цинги гьединан какиги чурун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъоб жаназалъул как банила. Гьелъие гӀоло цинги суннатаб бугила, доб цо лага бакъвалалда цебе цогидаб каки чуриялъул лага чуризе суннатаб бугила. Дов имамасул мазгьабалдаги, дов имам Маликил мазгьабалдаги жив каки чураравлъун вукӀине. Гьединго хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, доб кӀущ чвахулев чиясе тӀадаб бугила жинца цо лага бакъвалалда цебе, каки чуриялъул букӀа, черх чуриялъул букӀа, цогидаб лага чуризе тӀадаб бугел кӀущ чвахулев чияс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وتعاهد عقب وموق وهو طرف العين الذي يلي الأنف ولحاظ وهو الطرف الآخر بسبابتي شقيهما. Гьединго каки чуриялъул суннатаб жаласан бугила, каки чурулев чияс жиндир эгъеялъул, чурулеб мехалъ эгъе кӀиябго хӀетӀеялъул, дохьул жинца халабизе, кӀварабизе гъоб чурулеб мехалъ, эгъе жиндир кьватӀун бугищ, кьватӀар бакӀалда хин щванищ абун, гъодинан халабизе суннатаб бугила. Гьединго мукъалъулги жинца халабизе суннатаб бугила каки чурулев чиясе. Мукъ щиб жойин абунани, Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб баян абулеб буго. Гьеб бугила мукъ абураб жо, бералъул цояб рахъал бугила гьеб, гьедина гьеб рахъал мегӀералъул рахъалдехун жиб цун кколеб. Ай, мегӀералъул рахъалдехун бугеб рагӀал беразул, гьеле гьеб бакӀалги халабизе чурулеб мехалъ, беркӀал чурулеб мехалъ, гьумер чурулеб мехалъ, каки чурулев чияс халабизе суннатаб бугила. Доба жани хӀебецӀ бугебищ, гьечӀебищ абун, гъодинан жинца халабизе букӀине, кин нахъе чӀвалеб хӀебецӀ бугебищин абун жинца халабизе букӀине. Гьединго лахӀадалъулги халабизе сунатаб бугила, лахӀад щиб жойин абунани, гьеб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, кӀиябго бералъул къватӀибехун кколеб рахъал бугила, цогидаб рахъал, мегӀералдехун бугеб рахъал гореб, доб цераб рахъал. Гьеле гьелъулги халабизе сунатаб бугила каки чурулев чияс гьумер чурулаго, добаги цинги хӀебецӀ кин нахъ чӀвалеб бугищан халабизе букӀине. Дос доб цинги чурила кӀиябго бералъул кӀиябго рахъал, нехеца бицараб мегӀералъул рахъалдехун цун кколебги, къватӀибехун рахъалдехун жиб бугебги, гьеле кӀиябго гъос каки чурулев чияс жинца чурила кӀиябго сабабат абулеб кӀиябго килищалдалъун, гьеле нехеца мусаббихӀат абун, тасбихӀ абулеб килищ абунги нехеца цересел дарсида абун ана, бицун ана. Гьеб ккола кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб кӀиябго килищалдалъун гьумер чурулев чияс халабила жиндирго кӀиябго бералъул гьаниб кӀиябго рахъалда, мегӀералъул рахъалдехун бугеб цун кколеб рахъалдехунги, гьединго къватӀибехун бугеб рахъалги жинца гьадин гьабун, кӀиябго кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдалъун халабилила, долъун гьадин бацӀцӀинила, чурилила. Гьединан гьабизе сунатаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ومحل ندب تعاهدهما إذا لم يكن فيهما رمس يمنع وصول الماء إلى محله، وإلا فتعاهدهما واجب كما في المجموع. Нехеца абуна доб бералъул кӀиябго рахъал халабизе гьумер чурулеб мехалъ сунатаб бугин абун, доба хӀебецӀ бугищин абун. Гьанже гьединан сунатаб кида букӀунебин абунани, гьеб сунатаб букӀиналъул рахъалила, доб халабизеха кӀиябго рахъал бералъул, доба гъоб кӀиябго бералъул рагӀалда, кӀиябго рагӀалда хӀебецӀ, рамас абун жинда абулеб хӀебецӀ батичӀеб мехалъ бугила гъоб сунатаб доба кӀалъул халабизе кӀиябго рахъалъул. Жинца доб каки чурулеб хин нахъе чӀвалеб хӀебецӀ гъоба батичӀонан, гьеб мехалъ дос гъоб кӀиябго кӀудияб килищалдалъун халабизе сунатаб бугила. Амма доба доб хӀебецӀ батанани, жинца доб бералъул рагӀалалде, кӀиябго рагӀалде хин щвезе нахъе чӀвалеб гьедина хӀебецӀ батанани, тӀадаб бугила доба кӀал кӀиябго кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдалъун халабизе, гъодинан чуризе, бацӀцӀине. Гьединан ал-Имаму Нававияс жиндирго МажмугӀ абулеб тӀехьалда хъван бугеб гӀадинан тӀадаб бугила гьагъадинан кӀиябго кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдалъун гъоб кӀиябго бералъул кӀиябго рагӀал жинца халабизе, цинги тӀаса инабизе доба бугеб хӀебецӀ. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولا يسن غسل باطن العين بل قال بعضهم يكره للضرر. Сунатаб гьечӀила бералъул жаниса рахъал чуризе, сунат гьечӀила батӀин чуризе. Гьелъул гӀаксалда гӀалимзабазул цояс абунила, зарал кколеб бугонани беразе, додинан беразул жаниса рахъал чуриялдалъун каки чурулев чияс гьумер чурулаго, зарал кколеб бугонани карагьатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб гьумер чурулев чиясда жинда ракӀалде ккананани, жинца жиндирго бералъул жаниса рахъал чурулаго, жиндие беразе зарал кколеб букӀин лъананани, карагьатаб бугила. Амма гъосда хӀакъаб куцалда якъинго лъалеб бугонани, жиндир беразе жаниса рахъал чуриялдалъун зарал кколеб букӀин лъананани, якъинаб куцалда гьесие хӀарамаб бугин абун. وإنما يغسل إذا تنجس لغلظ أمر النجاسة. Гьанже нехеца абуна доб бералъул жаниса рахъал чуризе сунатаб гьечӀин абун. Гьанже доб чуризе гъоб кида чурулебин абунани, тӀадаб букӀунила чуризе нехеца цересел дарсидаги бицун араб, доб бералда жаниб нажасаб жо бахун батанани, нажас ккун батанани гъоб бер, гьеб мехалъ гъоб бер жаниса чуризе ккола, щегорехи, нажасаб жоялъул амру ишин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб иш захӀматаб жо бугила тӀаса инабизе кколеб. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: واستقبال القبلة في كل وضوئه. Гьединго каки чуриялъул сунатал жалаздасан бугила, кинабниги каки чуриялъулъ, ай, каки чурулев чи, кинабниги каки чурулаго, ай, сахабго каки чуриялъулъ жив къиблаялдехун вуссине сунатаб бугила. Жеги-жоги ФатхӀул МугӀиналда тӀад абураб шархӀ ИгӀанату ТӀалибин жинда абулеб гьениб хъвалеб буго, гьав Зайнуддинил мугӀалимас абунила Ибну ХӀажарас, гъоб къиблаялдехун вуссине жеги-жоги сунатаб бугила, гъоб каки чурун хаду гьабулеб, дугӀа гьабулеб мехалъгицин сунатаб бугила къиблаялдехун вуссине, щегорехийила, дол ункъабго рахъалъул бищун хирияб къибла къиблаялъул рахъалъ букӀиналъе гӀоло къиблаялдехун вуссун вугила, суннатаб. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وترك تكلم في أثناء وضوئه بلا حاجة بغير ذكر. Гьединго каки чурулев чиясе суннатаб бугила каки чуриялъул бакьулъ, жиндир каки чурулеб мехалъ, гьев каки чурулев чиясе суннатаб буго, щибниги хӀажатги гьечӀогун калам, кӀалъай гьаби тезе суннатаб бугил, кӀалъачӀун чӀезе суннатаб бугила досе. Ай щибниги хӀажат гьечӀогун, хӀажат ккей щибин абунани, мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цо чияс шаргӀалда данде кколареб жо гьабулеб бихьулеб бугонани каки чурулеб мехалъ, яхинани шаргӀалда данде кколеб жо цо чиясда гьабейин амру гьабулеб бугонани, гьеб мехалъ кӀалъаялде хӀажат ккун бугила гъоси, гьеб мехалъ кӀалъалила гъов. Жеги-жоги тӀадабцин букӀунин хъвалеб буго каки чурулев чиясе калам гьабизе, кӀалъазе. Досда мисалалъе босун, каки чурулев чиясда вихьулев вуго бецав чи, жив цо гӀурухъе вортулев яги гъуйнив жанив вортулев. Вихьанани, гъосда тӀадаб бугила калам гьабизе, ле, мун гъуйнив жанив вортулев вугин абун. Додинан кӀалъабизе тӀадаб букӀунила каки чурулев чиясда. Амма гьединаб щибниги хӀажат гьечӀогун калам гьабизе, кӀалъазе карагьатаб бугила, суннатаб гьечӀила. Амма зикруялдалъун хутӀунила, зикруялдалъун кӀалъазе нилъеда лъала суннатабцин букӀунеблъи, каки чурулеб мехалъ дос зикру гьаризе бегьиларищха? ДугӀаби гьаризе бегьула. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولا يكره سلام عليه ولا منه ولا رده. Дов каки чурулев чиясе цогидав чияс салам кьезе карагьатаб гьечӀила. Гьединго дов каки чурулев чияс цогидав чиясеги салам кьезе карагьатаб гьечӀила. Гьединго каки чурулев чиясе салам кьураб мехалъ цо чияс, каки чурулев горев чияс каки чурулев чиясе салам кьураб мехалъ, дов каки чурулев чияс гъов салам нахъе буссинабизеги карагьатаб гьечӀила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وترك تنشيف بلا عذر للاتباع. Каки чурун хадуб, каки чурулев чиясе цинги суннатаб бугила жинца жиндир каки чуриялъул лугби рацӀцӀинчӀун тезе, полотенцеялъ бугониги, цо чӀортоялъ бугониги, гъодинан рацӀцӀинчӀун тезе суннатаб бугила. РацӀцӀине карагьатаб бугила щибниги гӀузруги гьечӀогун. Амма гӀузру досул батанани, мисалалъе босун, ав жиндирго гьумер яги нодо, яги цогидаб лага цӀореялда хӀинкъулев вугонани, яхинани доб лага бацӀцӀинчӀонанани, каки чуриялъул лугби рацӀцӀинчӀонанани, жиндир лагаялда нажасаб жо рекӀинин абун хӀинкъулев ватанани, яхинани дос таяммум гьабизе кколеб бугонани, мисалалъе босун, каки чуриялъул лагаялда асул цо бакӀалда буго хин гъвазабизе бегьулареб, цинги зарал кколеб бакӀал, гьеб мехалъ дос таяммум гьабизе ккола. Гьеб мехалъ таяммум гьабизе гӀоло дос гъоб бацӀцӀунеб бугонани, гьеб мехалъ суннатаб гьечӀила гъоб тезе, бацӀцӀин тезе. Наоборот, цӀакъго суннатаб бугила бацӀцӀинин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Щай гъоб бацӀцӀине карагьатаб бугебин абунани гӀузруги гьечӀогун, каки чурарал лугби, щайгурелъи аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Щайгурелъи додинан дос каки чуриялъул лугби рацӀцӀунел ругонани, дос гьабураб гӀибадаталъул асар тӀаса инабулеб бугила. Гьебги суннаталъул гӀаксаб бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, аварагасила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндихъе черх чурун хадуб бачӀараб мехалъ, цо ккорбацӀ гӀадинаб жо, аварагас гьеб нахъе чӀванила, нахъ буссинабунила. Додинан гӀибадаталъул асар жинца тӀаса ина гьабиларин абун, гьединан аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабун букӀиналъе гӀоло, аварагасда нахърилълъиналъе гӀоло, додинан гӀузруги гьечӀогун каки чурарав чиясеги, гьединго черх чурарав чиясеги жинца дол лугби, чурарал лугби рацӀцӀине карагьатаб бугила, рацӀцӀин тезе суннатаб бугила. Нилъеца гьаб дарс гьаниб тана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.